olen keskkonnaga paljud mu sõbrad mind hüüavad ja täna me teeme Nerfi püssid ülevaates esimese osa. Episoodiks kästrid. Ja esiteks võtame siis Triro 1-3. See on terveline tagurpidi, aga selle püsi nimi on Triro 1-3. Ja üks mees on nagu suhtelise väike kästrid. Me on nagu kõikest püsidest nagu mingid vähemalt kolm head ja halba nagu asja. See on nagu head asjad on see, et see on nagu kerge, see on väike ja seda ei pea nagu, päästikud ei pea väga nagu palju tõmbaga see nagu laseks. Ja siis halvad asjad on, et seda on nagu suhteliselt raske laadida. Mitte suhteliselt raske, aga mõndad on inimestel, mis üldse ei meeldi. Sellel on kõigest 3 kuuli, mis on väga halb. Ja siis selle sihik, see ei ole üldse täpne, kuigi sellel on see olemas. See ei ole üldse täpne. Ja siis kolmandaks, see ei ole nagu... See ei ole just palin püst, nagu mida taskusse panna. See on võrsega varu püss, aga nagu kui ei ole nagu väga head kuulid on ju. Nagu kui on kohtsus kuulid on ju. Ma tean kui on näite. Näiteks on mingi siuke on hästi kohtsus, aga äkki on nagu on ju. Paned siia sisse. Siis ei lase seda nagu. Ja siis ei lase seda nii kaugele. Ja siis näiteks ma võtan ühe väga hea kuuli. See on nagu hästi põge. Ta suus. Selle lõseb palju kiiremini ja palju tugevamini. Siis... liigume siis järgmise püssi juurde. Väikse nagu laske tiiru, kus näitab nagu mitu, nagu mõnes kohas näiteks mingi viis jalga ja mingi 15 jalga ja mingi 3 meetrit näiteks. Et siin on nagu... No ma läksin sellega liiale, ma tegin nagu... Ma olen mingi 5 meetrit. No, üks endast püsidest. Ja ütlen ausalt, ma ei tea selle nagu päris nagu selle lutsu on mingi nimi. Ühesõnaga, need on kahte suurti, aga ma mõtlen praegu lihtsalt oranži üle, kuna see tuli nagu esimesena kätte. See on hea, et on see, et nagu kästeri kohta nagu kui eelmisega võrreldes, ja ma olen teisega võrreldes, siis see on väga, nagu väga mõnus käepide, selle seda on väga hea nagu nagu kõhes hoida ja siis seda on nagu hästi mugav laadida ka. Ja siis ma ei tea, kas nagu siin on nagu üks kuul ja viis lisa kuuli. Ja nagu kui need on head kuulid, nagu eelmiselt siis rõikasin, kui on nagu uued ja tugevad kuulid on, mis ei ole mingi murdun nagu katki, siis need sisse on väga lõpus. Aga kui sul on katkised kuulid, siis see pole üldse jääpus, kuna kõik kuulid kukuvad välja. Ja siis on veel üks see asi, et selle sihtimine pole just parim on ju. Aga selle ei ole veel sihtimist osutada, siis selle osaga sa saad selle panna kuskile külge. Kõik on näite. Võtame näite, et praegu Rikoni laseri. Selle siia külge. See on siin küljes.
Θέλω να σου πω είναι ένα γνώμα τώρα αυτό. Εγώ σαν να κοσέβεις ένα από την κουκκούλη καπάνω. Δεν είναι να κουμπέ καλά. Κουμπέ να παίρνεις πολύ τον κουσί τέλο. Να κοσέβεις σε ένα άλλο κουσί. Μη το ματέα, μη ρε λουτσί πένα. Γιατί σαν να κουπαρίσει όσο θέλει. Εγώ το σαν. Ήταξε με τσέλερ πούσι. Ούλα εβάκα χόλ πόσο εσύ. Κουτσί όσο το έδεσαι σε ένα πέρυσι να κουμπή και μετά το τέσσερτ. Ναι, το ξέρω. Μα είδε μοιραξε τα βάλα. Απάντως, σε ένα πίσιν πολλά, με έχω χάρη πίσιν. Σε ένα σαν κόλτο ρε, έκαι. Μια δημιούν μου έως και να μην αγκάλω, μην αγκάλω μέσα λόγω αυτά. Σε ένα τέτοιο να πω, νορμάνι, πίσω έκαια πίσιν, όχι. Να κουκούσα όλα την αρτή σνίκη κόπτεν. Έσα πήγα να κουπέ κάπου, λόγω σκουλίσε τα χάρη μου, πόμ, λαδέρα, προκουνησίσε, λαδέρα, πόμ. Όχι να κουσέ πλάτη, μην απολά να πάω πλήρα. Έτσι να κουλώσα έτσι, λαδέρα, πώς μείνατε. Μια ταινία τα λόσαν, όταν πάνε να κούλιζε και ρίξε, πανέρα, κούλιστε. Κούλι, κούλιστε. Να πω σας ότι θα να κοπήσω σπέκα καθέα. Σύρκε! Μισελάει του, γεια! Σε όλοι οι κούσκοι! Νο, θα σου πω μέσα! Τι μας πήσε, τα fire strike. Nu mă rog, mă dăm voi vă lăsa pe și veni. Sunt și Fire Strike. Sunt... Vecă, hei, auzi, tu ca bus. Sunt ne-a cu castrii, poate. Cui ghi sunt vă vesti pe lucrurile, că ai un cox lăsa cu ulei. Mă cu cocco col. O să vecă, hei, casicăs. E ne-a cu ulei, hei, bus. Ux, să răsă vecă cu ulei. Cox, cele la misin, se pe al. Cu să mă tecă cele, el nu se tărtă, cui că vână. Col, se dă în lauzele vecă, care găsti. Niin. Mä en tiedä, jos mä pyytäisin näkö sellainen lasa, mä voin näitä hyvin prikonnasta. Se on näkö pärisee tukan lasan. Ja patreissa se on ikinästä osa. Ja se on näkö sykkä näkö kää tuki kanssa, näkö väga eri, erittäin näkö mukava. Ja muut mä näkö heaks, jos se nyt pysy röltä. Aga, niin. Halvat asiat. On se, siia mahub liiga, liiga vähe kuule. See on nagu super hea orkester on ju. Aga liiga vähe kuule. Ja... Sellel on nagu... Sa saad sellega sihtida, aga see sihtimine pole üldse tähtne. Kui kiirel püsib väga seda vaja pole. Aga kui mõelda, see laseb ikkab nagu päris kaugele. Ma just saab aga nüüd näidata, aga nagu ma lasin sellega, ma mäleta kas eile või üleile lasin sõikse kuuliga lasin 10 kappi ja selle vahe oli nagu 10 meetrit oli vähemalt nende vahe, siis sa lasi vastu 10 kappi nagu normaalselt, ma sitisin täpselt niimoodi otsa ja lasin vastu 10 kappi 10 meetri kaugusele keskele. Nii et ma ei tea, kas asja on minus või see nagu on lihtsalt väga hea püs. Teeme siis veel paar püssi. Sirgelt! Püss on laetud! Ja... Vau! See on suuresti! Niimoodi? No suuresti! See pani nüüd viivid on jäänud. See on püsi püssiga, jõudsin teha, nagu kell on nagu päris hilja, me lähme nagu, kell on mingi, kes on mingi 10 mida pärast 9 või midagi, nii et jah, kui ma jõuan mingi veelöö püssiga, siis nagu väga vajab, õsnaga, nii, see on nagu Fire Strike eeldane. See on suhteliselt nagu sama hea püss, mis Fire Strike. Ainult, et nagu sa näed, sellel pole nagu väga head käed tuge. Kuid sellel on laser olemas, mis ei sõigi nii hästi.
Но се живи как супер спешите. Значи се... Сама на кузело се да не се да се нива да никот и да се на го парамет стеха. Se on olen samuti väga hea kahe versiooniga laadida, saab niimoodi või siis niimoodi või siis võtta kõrni. Siis sellel on ka siin kinni panna. Ütlen osalt, ma ei tea miks siin see on. See on siin äälikult siin, kus sellel nagu absoluutselt pole. On nagu laser on see, et tegelikult siin kui väga hästi kaasa. Siis käepide on suhteliselt mugav, aga see ei lase suht enamus kuuli ja see ei lase nii kaugel kui Firestrike. Kus küll kõpeasest rääkida, siis selle Firestrikega ma lasin niimoodi täpselt, sellega ma pean lastama niimoodi. Ja see nagu lööndab mingi napid vastu lage, nagu tõmbab nagu riivab lage ja alas siis lõpastu tõmbab. Jälle kolm kuuli. Ja ma näitan, mis kohe mis kuuli see laseb. See laseb neid kuule. Ja see laseb neid kuule. See võib olla lihtsalt mingi teisi veel, aga ma olen saanud enda kahekasta. Siis halvad asjad ja hüppes on see lasen nagu väga kaugele ja sinna ei käi nii palju kuulikku paast saigele. Jah, see oli siis kõik esimeses episoodiks ja hea tööd või tere hommikust või hea päeva olene, mis kellajatel on. Ja siis ma teen varsti ka teise õppisele siis. Ja tähega!